Ya, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, salam namo buddhaya, salam kebajikan, dan salam budi luhur. Rekan-rekan HI kawasan sekalian, alhamdulillah rabbil alamin. Kita ketemu lagi dalam sesi pertemuan ke-8 mengenai kemarin saya sempat kasih video soal integrasi Eropa. Jadi gini, kenapa saya ngasih kalian video dan materi semacam integrasi Eropa tersebut? Karena ada hubungan dengan bahasan kita kali ini. Ya, oke. Ya, kita bicara soal identity sama regional integration. Chopra tahun 99 bertanya dengan tesisnya dia adalah promosi dan dukungan pada nilai aktivitas aturan kawasan. Dasarnya apa integrasinya? Apakah hanya pada nationality? What is regional identity made up of? How does it come to existence? It is singular or plural? How does it interrelate with so-called national identities? Does it produce a regional identity? Or are we waiting for a regional identity to produce a regional integration? Selanjutnya, klasternya apa? What is identity? Identitas itu apa dalam HI kawasan? Social scientist, ya, ilmuwan sosial, mengatakan bahwa the individuality of something that is what makes a single individual entity distinct from other one. Artinya itu menyatakan seseorang atau suatu individu itu adalah punya karakter yang membedakan dengan karakter atau individu yang lain. Sedangkan menurut kebanyakan orang, common characteristic class of entities might have. That is to what extent there are similarities between members of a group. Jadi karakter yang umum, variabel dari seorang individu, a class of entities might have yang mereka punya. That is to what extent there are similarities between member of group. Yang mungkin saja ada kemiripan antara satu orang dengan orang yang lain. Kemiripan ya, tidak harus sama. Speaking of identity can be done when talking about people, but also when referring to groups of people, to societies, objects, geographical regions, and so on. Sekarang masuk dalam shared identity, identitas yang dibagikan. The emergence of sovereign states also emerged the ideological belief that people born and living within the boundaries of a sovereign state that have a shared identity. Identitas itu bersama-sama. Nation building, membangun sebuah bukan hanya kekuasaan, tetapi lebih membangun sebuah yang namanya negara bangsa. Nationalism or national identity. Nasionalisme itu rasa memiliki suatu bangsa dan identitas nasional. Identitas nasional. Indonesia, Malaysia, Brunei, dan lain sebagainya, dan seterusnya. Atau identitas yang nasionalnya tapi bersifat kedaerahan. Saya orang Jawa, bukan Jawa saja, orang Sunda, orang Jawa Tengah, orang Jogja, orang Jawa Timur, misalkan. Saya bukan orang Sumatera, tapi ada orang Aceh, orang Batak, orang Melayu, orang Lampung, orang Palembang, atau orang Kalimantan. Orang Kalimantan macam-macam, ada orang Dayak, ada orang Kubu, ada orang Banjar, dan seterusnya. Ada orang Sulawesi, ada orang Makassar, ada orang Bugis, ada orang Tanah Toraja, ada orang Bone, ada orang Buton, ada orang Manado, ada orang Palu, lalu ada orang Gorontalo, dan seterusnya. Ada orang Maluku, orang Papua, dan lain sebagainya.
To have a national or political identity is a possessed way of talking about nationhood. Nationhood itu menggabung rasa dalam satu daerah atau negara. Collective identities are often related to a place, institution, symbols, ethnicity, social cultural aspect, historical legacies, common experience, shared values and norms, linguistic similarities, or shared belief system and religion. Westphalian World Order tahun 1648, the rise of national sovereignty, national identities that emerge are natural form of identity. For example, hi, I am Andre, an American. Halo, saya Agus from Indonesia. Regional integration is to get more involvement into the regionalization process. People need to identify themselves with their region. Asian berarti Southeast Asian nation. Apa aja? Tadi saya sebutkan Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, Thailand, Vietnam, Laos, Kamboja, Myanmar, Filipina. Promoting the sense of European identity. Ini kita ngomong soal Uni Eropa. Important prerequisite for the success of regional project. EU. European Union bears amazing cultural, linguistic, and ethnic diversity and thriving nationalism in EU. Lagi-lagi kenapa kita ngomong EU? Karena sampai sekarang contoh yang jadi supranasional, bukan supranasional atau intergovernmental, tapi sebuah kawasan yang bergabung dan masih eksis dan utuh selain Soviet. Dulu ada Soviet, sekarang udah nggak ada. Sekarang ada EU. EU masih ada. Adalah multiple identities. Inside European identity does not aim to replace ethnic or cultural or indeed national identities, tapi what? Foresee, aim at cultural integration, regional symbol or flag, makanya ada bendera Uni Eropa, Europe Day, ada Hari Eropa, dan tawangnya Euro. EU regional identity is shaped at top-down process, dari atas ke bawah. Nanti bawah ke atas, karena dia bikin organisasi over the boundaries, over the nation. European political culture into norms and principles. Example, a belief and commitment to liberal democracy and to some form of market economy, respect of human rights, the rule of law, non-violent resolution of internal conflicts, etc. Dan seterusnya, dan seterusnya. Again, this is a symbol of the flag, atau uangnya, plat nomornya. Case of European Union, EU membership matters. Why? EU member states define their identities, national interests, and foreign policies increasingly by the EU membership. Second, regional identity as the regional cohesion at the global level. Mereka harus jadi satu, melekat. The institutional overlay of EU provides it with a distinct regional identity. Last one is the European Union has managed to establish itself as recognized actor alongside nation states in many areas of international relations. Sebagai contoh, for example, European Union in World Trade Organization. Last but not least, ASEAN. The construction of international coherent regional consciousness look even more difficult when it comes to ASEAN. The ASEAN 10, the original ASEAN are extremely diverse in size, political system, culture, linguistic, ethnicity, and religion. Secondly, the historical legacy in Southeast Asia is often argued are hardly suited to providing an ideal foundation for an Asian identity. Enggak sepenuhnya benar dan tidak sepenuhnya salah, karena regional shared experience of colonialism, tapi different colonial power, karena beda-beda penjajah. More significant perhaps is the absence of mature
and well-established nation-state possessing strong and self-assured national identities in Southeast Asian region to contrast with Western Europe. Benar. Bahkan Singapura sendiri sering goyah karena turbulensi politik. Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipina, kecuali Vietnam, Kamboja, Myanmar, Laos itu gampang kegoncang soal kontestasi politik sehingga negaranya nggak pernah stabil. Mostly governed by authoritarian or semi-authoritarian and engaged in process of state building, hardly common regional identity, and the last one is promote regional identity through larger discussion, forum, etc., etc. Jadi ASEAN ini kebanyakan ngomong, aksinya sedikit. Yang kedua, bukannya menyatukan malah bikin pembeda. Bukannya membuat satu keputusan sepakat bahwa harus maju ke depan, kalau nggak setuju, harus ikut setuju karena forum, ini nggak agree to disagree, no intervention. Jadi kapan mau selesainya, kapan mau bersatunya, kapan mau jadi kuatnya. That's the case of action. Kita stop dulu sini. Ya, menurut saya, kalau kita berbicara soal HI kawasan, memang tidak elok rasanya kalau kita nggak menyertakan ASEAN sebagai pembanding dari Uni Eropa, walaupun nggak apple to apple. Jadi, klasiknya adalah kita tuh nggak jauh beda dengan Uni Eropa, cuma kita kohesinya kurang. Satu. Yang kedua, tidak ada negara inti. Indonesia harusnya bisa. Malaysia, Indonesia, Singapura, 3 negara harus jadi negara inti yang mengeratkan ASEAN, dan ASEAN sendiri karena masih banyaknya negara otoriter atau semi otoriter. Ya, Indonesia kemarin sempat. Singapura tuh masih negara otoriter, kenapa? Yang megang keluarganya Lee Kuan Yew. Malaysia nggak stabil. Filipina nggak usah tanya, sama-sama nggak stabil. Thailand walaupun monarki, sama aja. Sumpah sama aja. Vietnam yang paling stabil. Myanmar kemarin berkudeta. Laos lumayan stabil. Kamboja habis jukir balik sama kudeta. Jadi nggak semuanya. Brunei, kecuali Brunei ya. Jadi Brunei sama Vietnam lumayan sangat stabil negaranya. Yang terakhir mata uang. Jadi ekonominya nggak mau nyatu, masih mencari bentuk. Jadi kesamaan-kesamaan yang ada soal etnisitas, soal bahasa, soal kultur, soal budaya, dan negara-negara yang sama-sama terjajah zaman dulu kurang menjadi sesuatu yang bisa diperekat antar negara-negara ASEAN. Baiklah kawan-kawan, kalau ada pertanyaan, masukan, silakan tanya ke saya ke WhatsApp. Kita akan bicara lebih lanjut minggu depan di video conference, insya Allah. Sampai jumpa di sesi berikutnya. Tetap semangat, tetap sehat, jaga kesehatan. Di bulan Ramadan, jangan sampai berantakan juga puasanya. Bagi yang berpuasa, kalau tidak berpuasa juga tetap jaga kesehatan, ikuti protokol juga kesehatan. Dan jangan lupa berdoa supaya keluarga juga di luar sana dan rekan-rekan saudara-saudara yang kurang sehat atau masih dalam tahap pemulihan, semoga cepat disembuhkan, semoga cepat pulih dan bisa beraktivitas seperti sedia kala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi Santi Om, Namo Buddhaya, salam kebajikan dan salam budi luhur.